Pero mi ta kere ku e situashon ei mester ta komprendibel i lógiko pa tur hende. E ta e tin di haber ku e maneho ku ta wòrdu hibá, e maneho ku gobièrnu ta hiba. Anto e maneho ku gobièrnu ta hiba ta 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 simpel den esei. Nos a hasi pregunta den esei for inisio. Wak, bo a bin ku un un kampaña di bakuná. Bo sòru pa un gran parti di e komunidat ta bakuná. Pero fo'i inicio nos ta sa cu ora bo vacuna ta nifica cu ta proteha abo abo yega den hospital, pero e no ta preveni cu bo por wordo infecta ni duna otro hende e virus. Pero si bo wak henter e maneho cu wordo hiba a haci y propaganda na pueblo como si fuera na e momento cu bo vacuna bo ta inmuno, cu bo no ta haña e virus mas. Anto esey ta un ridiculez. Esey e situacion ta actualmente cu tin un gran grupo di hendenan cu ta vacuna ta cana rond bou di imprencion cu nan no por transmiti e virus of cu nan no tin e virus. Anto posiblemente e ta cu nan ta cana sin yun simptoma, nan ta cana sin ta sinti nan mes malu, pero nan ta parti e virus di pa otro hende. Kan e hecho ta fe ora cu bo bay na un presentahe alto di vacuna, bo no ne e e cifra di contagio no ta relevante, pasobra no ke nos mester wak semper ta e proposito tabata ta tog pa evita cu nan ta bin den hospital. Awor na e momento cu e contagio ta alto, no ta relevante tanten cu e cantidad den hospital ta keda balansá i abou. Banda di esei tambe a bin ku e maneho ku ora bo ta bakuná bo no mester hasi tèst di PCR mas na entrada di e isla, ku ta un kos straño. Ke ta nifiká? Nos sa ku hendenan bakuná por kontratá e malesa, por kontrolá e vírus i tambe por duna otro hende e vírus. Awor bo no ta kontrolá na aeropuerto ora nan drenta ken posiblemente nos ta importando 80% di e biaheronan ta bin kontagiá. Awor bo ta keda asombrá ku e sifra ta subi ora di hendenan ku tin kontagio? No, bo no por keda asombrá. I alabes tambe mi ta kere mensahe ku gobièrnu ta duna ta kompletamente robes. Dikon? Pasobra bo ta bin un kampaña di bakuná, pero dia di Boneiru mes nos mester a mira ku propio gobièrnu ta sinta manera mi a menshoná saldinchi den bleki banda di otro i hasta nos ta haña informashon ku den e evento ei mes ta un di e fuentenan di kontagio ku a sosodé na Boneiru. Pero nos no tende gobièrnu komentá ku nan mes evento ku nan a organisá ku tur hende a sinta banda di otro i no mantené un metro i mei distansia. Ta un di e fuentenan di kontagio ku ta pone ku awor ku e sifranan di kontagio ta subi. Ke men, si nos ke hiba un maneho pa ku covid, nos mester hib'é riba e propósito. E propósito ta evitá hendenan drenta den hospital. Pero fuera di esei, nos mester mantené si e eskoho liberal di kada hende, liber ku kada hende tin, ku nan ke sea vakuná òf no vakuná. Ta un eskoho personal esei ta. Ta mesun kos ku hende ta skohe personalmente ku e ta huma òf no huma, ta mesun kos ku hende ta skohe personalmente ku e ta bebe òf no bebe. Tanten ku e no ta un un risiko pa un terser persona, bo mester laga kada un hende ku e libertat personal pa nan por skohe kon nan ta atendé ku nan bida i nan salú. Esei ta nan derecho fundamental ku ta para den nos konstitushon tambe.